Secretariado del Centro de Animal Municipal solicita el apoyo con donación de croquetas, sí, croquetitas para el perro y para el gato, arena para gato, artículos de limpieza como cloro, pinol y fabuloso, bolsas grandes, negras de basura y cobijas para la temporada de invierno. Las donaciones se pueden realizar en el Centro Animal Municipal, ubicado en el Boulevard Insurgentes, así como en los establecimientos que se unieron a esta noble causa. En el Laboratorio Veterinario Brito de la Colonia Los Álamos, Veterinaria Guau Guau, Restaurantes Super Antojitos y la Mexicana Gastro Río. ¿Cómo se llamaba? La clínica se llama Guau Guau.